uli imar mula kana denggani. Baik damang majolo godang mula-mulai. Padomu ma tusok basok bay. Mulai tema ngadi baik damang sobat-sobai numai penek pasa silua mahami songo sakti nami di bagasan las neroha naung 25 tahun huriata di bagasan tikion asa sitong mat padok nina tua-tua tu sangar main napori tu lubang masa tua di jabu hita unang marmara di gereja opai hita unang mahua pasahaton nami manang di bagasan kion olop-olop di nak kasih tamat dalani 25 tahun kuriat tahun asa sitong manirok ni kana tua-tua si nenek na urut-urut sinan bamda itu ba na mek dangarong marung utugut na gorak sudah marlas roha oro belum banjamang ma lihat Pak Ema tema ngahupa turuh kami las nirohan nami ngahubuah kami silua nami natolak gogo nami didok tuba malabak apore malipit tusong nipin aboy hupasahat kami gabero pasti namok dagorang mamora dorang pasti namok notik atau ngamak pergual pagoci lapat baik las nirohan nami nang terhibur di bagasat tikyo asa sahat kanauli sahat akan ada ngadi ay nadi orang nadi riong dia di pinggir pasu basaro tu hata girgirdo atong mamasu-masu atong baik damang ma godak pasu-pasui da sia tu hata ima godak kesehatan do baru ma do tu siti yoti mau lihat tema di Ui Kaisarea